Cześć, witam Was w używanahonda.pl. Dzisiaj trafił mi się taki akord w rozliczeniu. Limitowana wersja Sport GT, 2007 rok, 2008 rejestracja. Sport GT albo na 30-lecie, jak już tam w Europie to się nazywało. Ale generalnie uważam, że to jest Sport GT, bo ma satynowe tamki. Felgi ma nie od tego auta, tylko to są z CRZ-a. Powinny być inne, te też mi się bardzo podobają, ale takie charakterystyczne 17-ki, podwójne ramiona grafitowe. Samochód jest biały, więc jest to auto z importu, nie było w Polsce białych akordów, biała perła. Bardzo ładna sztuka, samochód nieporozbijany, z jednym błotnikiem lakierowanym. Piękny sprzęt. 2007 na 8, 2.0 benzyna, półskóra oczywiście w środku, 230 tysięcy kilometrów. Weryfikowałem ten przebieg i powinien się zgadzać. Znaczy powinien się zgadzać. No widać, jak wyjeżdżał z Belgii, że miał wtedy 170 tysięcy kilometrów. 4 lata temu to było. A w Polsce mamy CEPiK, więc żadnych wątpliwości. Sprawdziłem też w bazie Hondy. No ale tam niestety widać tylko początek. 20 i 40 tysięcy kilometrów w 2010-2011 roku. Mam do tego auta spoiler. Właściciel zdjął spoiler, a ja go założę, bo mi się podoba. Poza tym no w tej chwili, jak jest zdjęty, no to niestety są tutaj te naklejki. A jak to założymy, to nie będzie tych naklejek i będzie ładny spoiler, który pasuje, uważam, do tego samochodu. No i tyle. Jutro, jak pogoda pozwoli, to może zrobię jakiś tam filmik już bardziej dokładny z pomiarem grubości lakieru. Jakieś zdjęcia. Niech idzie. W ogłoszenia i do ludzi. Dziękuję bardzo. Cześć.